Tes tes. Gini aja ya. Udah pas ya. Tes tes. Udah pas ini ya, udah pas ya. Udah cukup lah ya.
Salam mamanginang, selamat hari Minggu madihita. Sebelum ta mulai parminggu ta di bagas saderion, martangyang nahom mahita di bagas rawat tadi. Amin. Tapuka ma parminggota, tapuji matuhata, marede mahita sian bukwede nomor 640 ayat sada sahat tutulu. Marhite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni to di parbadia, na tumo palangi do tanoon. Amen. Sonod do hatani Tuhan Yesus, martua maakan na mawas malemi da hati goran, ay pabusurod do nasida, martua maakan na iyas todi, ay daw nasida do debata. Haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata amanami pardengan bahasa na sumurong, na marpungo do hami di son mangido tu hosian nasa rohanami, setabay mahaporsian nami jala parbegoy hami, asa terawlahon hami parangan na dinggan, songon na pinangido ni roham sian hami, seramo ti hami ro di hasusuda di buhal nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 210 sada ayat sada 1-2.
Tatangihon mapatit ni debata di parminggota saderion, ima patik parjolo do lapatanna. Patik parjolo. Au do Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup au bainommu debatam. Dia do lapatan ni, odo, ikon ubia rohata jala humolong, jala upos, mida debata asa mida nasana adong, atong rak mangidogugu mahitasian tuhata debata, lau mangulahon patiknai. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulau narbato patikmi. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sian buku Eden nomor 220 sada ayat sada dohot tulu. Tatopotin badosata martang yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan nabadia, ama nami marhite Tuhan Yesus Kristus, manang pigahali hami rotu jolom, huhirala hami riko do asini roham di saluhut hami halak pardosa. Alanido ubain nahu pasirep hami diri nami saderio di jolom, jalahu parhotopot hami, tung najok-jok do hami manibil siya dalam munabadia, songon biru-biru nalilu. Saya unang pabali hami sian jolom alani dosa nami. Adang di halomon roham hamatian ya kapar dosa. Alai hamuboni rohana dolomoni roham asa mangulu. Saya sama salut hageduhon nami do pangaleson nami. Marhite-hite pangulu nami nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot maasini roham di hami. Marhite-hite panindangio do hagugon ito di parbadia. Asa tarapul situ turo hanami majuho. Asa patun. Tigor jala dolot hami marpangalaho, bain hasangapon di guar muna badiai. Amin. Baga-bagani debata taringo tuhasan ni dosa. Songnod dohatan ni Tuhan Jahoba, nunga pola hupasisi aka pangalosim siang ombun, jala songon obun manorop akka dosam, semula mahotuau ayaw do si paluaho, hasangapon mandi debata na digijang. Amen.
Tapuji matuhata marede mahita sian buku Edo nomor 785 ayat sada. Tajama turpu nagabi epistel di parminggota sadarion, imanatar surat di 2 Samuel 10 sada, ayat sada 115, tajahama marsikat soring. 2 Samuel 10 sada, ayat sada 115. Jadi dung salpu satahun, jumpang musetik ki habohobora niang karaja, gabi disuruh si Daud masih jawab dohot akan aposona, baik dongan naro di sadok Israel, asa disiapon nasida hala Amon jala ditukum hutaraba. Alai tinggal di Yerusalem do anggo si Daud. Dungi disuruh si Daud masuruan na asa ditakasi pangalahon ni parupuan ni. Gabi di dok hal ma. Da si Betseba doi burun si Eliam, jolomani si Uria marga haiti. Hape dung gabe-gabean parupuan ni disuruh masuruan na paboto hosa tu si Daud ni nama. Nung nga gabe-gabean nao. Jadi dung sahat si Uria tujolona disukuni si Daud maibana taringok tu sonang ni si Joab, do taringok tu sonang ni ang kaparangan ni. Doho taringok tu sonang ni hamusoni. Hape modom do si Uria di labung pitu di bagas ni rajai, rap doho saluhut na poson ni tuanna. Jaladang tuat ibana muli tu jabuna. Alai ni nasi Uria mamadok si Daud. Gari poti parpadana ni, tol Israel dohot Juda maringanan di bagasan aka udung-udung. Jala tuaku si Joab rodi akan aposon itu aku marsaro manakas di ladang. Tungolo maaw masuk jojo buku lau manga dot minum, jala modom rak dot jolmaku. Songo sitong na mangulu ho, mangulu dot todim, mulo tungolo ho aw mabayad songo ni. Dungi di otak si Daud maibana, asa mangan dia dopan na jala minum. Pola mabu ibadah di bain. Alai bura dari dani, ruar maibana lau modom tu podomanna, rap dohot akan aposo ni tuanna. Jala dang tuat ibana lau muli tujabuna.
Ia hata ni surat nai odo. Patongon hamuma si Uria tukan nasomobu marporang. Jala lumidak hamusian pudina asahona ibana laos mate. Ima sahatna. Martua doakan atu mangion hatan di debata jala nopeopsa. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 400 ayat 1-2. Tadi dia ko mahaporsyotai, songon nahitan ni dia kon didongata sa porsyaw di sado portibion, rak mahita madok. Au porsya di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangi do tano. Au porsya di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, iman na nitunbuni si Maria, nagabegabian studi porbadia, adorang suabubuhan, ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghumuan ni Silatus, na may tatrapajal do ibana di hao pinasilang, na tua tu bernitoro dung ditanom, na mula mangulo di are patuluhon, na manaik tur surgo, lahudul tu siamu debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pay mamula sugudu tanoon, manguhumi halak mangulo do na mate. Au porsya di todi porbadia, jala adong sadahuria na badia, huria atau panihala Kristen akan abadia, do dihasani dosa, do dihatai nama dok, mulak mangulu dosogot daging halak nong mate, do dinghalon na sora suda. Amin. Kita bigema ede puji-pujian sen korina Naomi HKBP Serpong. Ando disusul muse sian kau perempuan HKBP Serpong.
Kita bigema ede puji-pujian sian kor kaum paurupuan HKBP Serpong.
Kita begema tik-tik na masa di mingguan. Parhalado HKBP Serpong, pasahaton selamat hari Minggu, jala selamat madohoti parmingguan di Bagas Joro, dohot napatupahon parmingguan di Bagas Taganup marsada-sada. Laos huhut ma pasahaton nami sian parhalado, selamat ulang tahun, turuas nihuria, na marulang tahun Ari Hatutubu dohot na marulang tahun Parsaripeon di Mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu Tuhan tama hita saluhutna. Titing Minggu 20 Juli 2024. Parjulo guarni minggu ta ima minggu pasiahon dong Trinitatis. Sadarion, Minggu 20 Juli 2024, masuk mahita tu minggu pasiahon dong Trinitatis. Trinitatis nomor 8, hasitolu sadaon di debata ama, anak dohot tondi parbadia. Topik minggu sadarion ima, marhua sodo Yesus manarihon ngoluta. Danak natubu. Di hari Sabtu 8 Juni 2024 nunga di basa-basa hotuhata sada danak boru tu keluarga Joel Martin Tambunan inang malam Palerina Tarigan nomor register sada 0 opak sada masuk wik Najaret hipas doda danaki dohot nang natorasna. Di hari Jumat 26 Juli 2024 nunga di basa-basa hotuata sadada danak boru tu keluarga Daniel Halomoan Nababan, Naomi Christian Asriani Jilewu, nomor register sada 5 tolu, masuk wik Patmos, hipas doda danaki nang natorasna. Ruas natamba, mamuka sadarion, Minggu 20 Juli 2024, tajak kodo gabe ruas ni HKBP Serpong, keluarga Heri Kristianta Sitepu, Juni Marianti Manalo, nomor register sada 2 Pitusia, pindah sian HKBP Immanuel Resort Pekanbaru 2, Distrik 22 Riau, masuk wik Sion, turuas Nembaru, Jongjong Manasida. Moliate. Parjamita di Parmingguota sadarion. Parjamita di Parmingguota pukul 10 sada. Ima padita Liston butar-butar. Nasida ima padita HKBP Resort Kebayoran. Kunjungan Kor Solideo HKBP Serpong. Di hari Minggu sadarion, Minggu 20 Juli 2024, borhaddo punguan Kor Solideo HKBP Serpong, patu begehon Kor puji-pujian tu HKBP Gading Serpong. Di parmingguan pukul 10.30, ima di pangarede Nasida laho mandohoti kompetisi Penabur International Choir Festival di bulan September 2024. Saya anggiatma kunjungan Kor Solideo HKBP Serpong mambahin sangap di Guarni Tuhata jala makorhon pasu-pasu di tonga-tonga ni Huriana. Kunjungan punguan inahana HKBP Kebayoran Baru.
Di hari Minggu sadarion, Minggu 20 Juli 2024, di permingguan pukul 10 sada, Rodo tamu ni Huriata ima punguan inahana HKBP Kebayoran Baru. Ima nalaho patu begehon ende puji-pujian di guarni Tuhata. Saya anggiat marhite pangebation ni punguan inahana HKBP Kebayoran Baru. Makorhon sangap di guarni Tuhata. Jala pasu-pasu di tengah-tengah ni Huriana. Persembahan pujian SD Kristen Penabur Gading Serpong. Di hari Minggu sadarion, Minggu 20 Juli 2024, di parmingguan pagi pukul 8, Rodo tamu ni Huriata HKBP Serpong, ima paduan suara Sekolah Dasar Kristen Penabur Gading Serpong. Laho patu begehon ende puji-pujian di guarni Tuhata. Marsanga ma guarni Tuhata, marhite pamujion ni paduan suara Sekolah Dasar Kristen Penabur Gading Serpong. Pensiun sian hasit tuaon. Di hari Minggu tanggal 4 Agustus 2024, patu paun ni Huriata do acara paborhaton situa memasuki masa purna bakti. Pensiun tu amang situa partogian sormin. Disude parmingguan ni Huriata pukul 6, pukul 8, pukul 10 sada, pukul 5 sore. Pasahaton ma partikian tu amang situa partogian sormin, laho pasahaton hata huhuasi. Jala disude parmingguan ni Huriata, papungu pelian khusus dohita, songon tanda holong ni rohata, mau liate di Huriata, disude pakobasion nasalaon. Saya di pasu-pasu tu hatama, parturani ulaon paborhaton pensiun sian hasit tuaoni. Pakobasion partangyangan wik. Patu paun ni Huriata do partangyangan wik masuk pukul 8 malam. Ima di hari Kamis sada Agustus di wik Najaret. Keluarga Roni Pasca Simamora inang Inten Ega Priscilla Anggina Putri Sinaga. Dohot di hari Kamis tanggal 1 Agustus 2024 di Wik Betel, keluarga Kumbet Nenggolan, inang Arini Putri Alora Sinaga. Penerimaan guru sekolah minggu HKBP Serpong. Hombartu pertumbuhan jumlah ni akaya nakon ni Huriata sekolah minggu tung dihilala Huriata do hari kok ni na manabai aka guru sekolah minggu na makobasi di pelayanan kategorial sekolah minggu. Alani marhite seksi sekolah minggu madadas dohot manosoi aka ruas ni Huriata HKBP Serpong. Asarade gabe guru sekolah minggu aka hatotuan taringot perekrutan guru sekolah minggu ima ruas na terdaftar di HKBP Serpong. Berkomitmen laho makobasi akadak danak di tonga-tonga ni Huria. Rade laho madohoti nasa pembinaan guru sekolah minggu di tonga ni Huriata. Naringgas rohana laho mandohoti parsermonan guru sekolah minggu. Minimal marumur 10 tahun dohot berpendidikan SMU jalanunga makatidakon hapor seaon. Tu akar ruas ni Huria narade jala ukap rohana lao makobasi akada danak sekolah minggu gabe guru sekolah minggu. Boima dihubungi aka parhalado ni Huriata.
aka ulaun ni HKBP Serpong nanaing di Patupa. Pertangyangan dot ruasna paimahon hamalumon di Patupa di hari Senin 20 sia Juli 2024 pukul 7 malam. Marhite media Zoom. Pertangyanganon di uluhon Padita Rahmat Simanukalit. Padidion nabadia. Nanaing di Patupa di hari Minggu tanggal 4 Agustus 2024 pukul 8 tu akan atoras nanaing mabuan ianakon nasida tu padidion nabadia boima pabuahon tu situa di wiknabe laho pasuraton akayanak konna. Aka syarat padidion nabadia boima di jaha di titing naong di sagihon marhite WA Group Week. Konseling padidion nabadia di Patupa di hari Sabtu 3 Agustus 2024 pukul 10 sada maringanan di Gereja HKBP Serpong. Seminar Orang Tua dan Remaja HKBP Serpong. Nanaing di Patupa di hari Sabtu 10 Agustus 2024 maringanan di Gereja HKBP Serpong. Nagabe narasumber di ulanon ima Dr. Julianto Simanjuntak Dohot Moje Simanjuntak BA. Malam puji-pujian Kor Solideo HKBP Serpong. Di hari Sabtu 24 Agustus 2024, Patupaon ni Huriat tado acara malam puji-pujian Kor Solideo HKBP Serpong. Dimulai pukul 7 sore, dung jolo dimulai marhite kebaktian singkat. Acara malam puji-pujian ini di Patu BG Hodo Ede puji-pujian sian paduan suara anak sekolah minggu, remaja, naposo, ama jetun, perempuan, dohot solideo. Jala tim kompetisi solideo soir, gabe panutup di acara malam puji-pujian ini. Sekaligus songon konser pra kompetisi ala neng madohoti penabur International Choir Festival di Jakarta di bulan September 2024. Sude parhalado dohot ruas nihuria di otang laho madohoti acara malam puji-pujian Kor Solideo HKBP Serpong. Songonima suara titing sedarion hatorangan na umapit taringotu akabarita titing dohot titing parhepengon boy mataida di titing naung disogihon di WA Group Wikta Mauliate. Kita begema ede puji-pujian sian Kor Punguan Inahana HKBP Kebayoran Baru 2 ede pujian sekaligus.
Tapuji matuhatta, marede mahita sian buku ede nomor 750 ayat 1-2.
Amin di debata na sumurung siyan saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati do pikiran muna. Marhite-hite wata Jesus Kristus. Amen. Kurian na hinaholongan ni Tuhan ta Jesus Kristus. Alaud do pehamiro marhubas di huriata. Yan nunga di jahahod di tikting nakin. Yahami ima padita liston butar-butar. Inata di jabu boru rumah horbong. Dua ma dilihat tuhata tuhami danak. Sada nungarap padita hami. Jalan apa duahon nunga karijo rabdo taminuaing di Jakarta. Jala rabdohot haminuaing ima punguan inahan na ni huriat taha KBP Kebayoran Baru. Inat tadirhen nakin 2 minggu nai manang bulan Agustus 26 tahun manasida. Jala sahab matabe dot horas-horas ni huriat taha KBP Kebayoran Baru resort Kebayoran tuita saludna. Horas bahita. Hatan itu hatta barita nauli di bagasan minggutta sadarion ima natar surat di Evangelium Yohanes bidu onom mamuk kamay sian ayat sada sahat ayat 15 songonom ma didok disi. Ditamuai Yesus 5.000 halak. Asa duksalpui ditaripari Yesus ma tao Galilea Tiberias. Alay torop mahalak mangihut tonibana. Ala diida nasida tadda akkada binahenna tunahat citan. Dunginakop ma Yesus tudulok. Lahohudul tusi. Rap dohot akasisianna. Alay jonok nama Paskah hari raya ni Yahudi. Dungi manatap ma Yesus di damatorop halak Roma dapot tonibana. Jadi didok mamadok si Filipus. Siya dia matuhorota roti asamangan akaon. Alay didok pesongoni nalaw mangujuni ibana do. Ay diboto hiyad do si bahenonna. Jadi dia lusi si Filipus may bana. Daksay roti arga 200 supang. Asa di jalo ganup nasida sa saotik. Dungi didok sahalak siyan akasisiyan naima siyan Dareas. Ang gini si Simon Petrus mamadok ibana. Adong do di sonsa danak naupeop 5 roti dohot 2 dekke. Alay sa dia may tunatorop, tunasaitorop. Alay didok Jesus ma, doko kamu ma hudul akajolmay. Alay bidang do japala disi, dungi hudul ma disi torop ni bawa arga 5.000. Asa dibuat Jesus ma akaroti, didok mamauliate. Di parleo matuaka nahuduli siya dekay pesongoni sa guru lomo ni rohana sida. Alay dung busur na sida ninna mamadok akasisyan na. Papunguhamu ma akay baybay asaw ng magopo. Gabi di papungu na sida. Jadi gokma 12 apang eba-eba siyan na 5 roti. Naso suda akan amangani. Asadung dida halaki tadda naong binahin ni Jesusi. Ninna nasidama. Om matutupan urirangi. Nanang roto pertibion. Mamoto ma Jesus. Naing ro nasida manoro ibana. Lau pabakito gabi raja. Jadi mapurus ma sa sadasa tudolok ido sahat. Kuriya na hinaholongan ni Tuhan ta Jesus Kristus.
Adong do padohan ni halak batak na madok. Ida-ida dinabusur. Jora-jora dinamali. Dakkuboto mang na sudi dipihita mangat tu si ibi ate. Dakkuboto hati Indonesia ni, mulu terjemahon hati Indonesia na. Lihat-lihat bagi yang kenyang dan jera-jera bagi yang lapar. Dapat tu si ate. Badu tutu. Alaina pasti boy maradohonota hira di mana ada gula di situ ada semut. Sadok ngolong dalam di ngolu. Bah, saya kok gorojol matusi. Songoni mo. Nakpe doh berbagai motivasi. Ro nasida madapot to Tuhan Yesus. Adong gue alani nalaho mabuan na marsahit na. Adong gue lao mamereng akatad na halongangan. Adong doi alam masihol na sida ubege pangajarion na marsahala na matchay hona-hona na tupuk turohan na sida. Uy doi. Alay adong doi do aka motivasi nasi. Alay na pasti beringota di bagas at tupukon manang natudia Tuhan Yesus say di paihutihud na sida. Bahkan bolo tajaha di buku nasing, garimangan gabi sosanga, gari sosanga, daksanga istirahat. Mulu tabayak kunwaing mulongak kaparuba tate, songop ponari, piga-piga, mungkin nga 10 tahun na salpo ate, ponari, kola betu do, ipa tiup-tiup, bu ipa malupo na kanamar sahit, basape, daksanga istirahat do danahiyate. Songoni Pastor Andy Simon, na di balik papan sa pesosanga iba na tu dia anggo dia katik-kitik na salpu hola di bayak kadongan ibadah penyembuhan kesembuhan ilahi kebangunan rohani na bergeru muncul mate ima ala niriko niaka hahi pasoni doho sihol ni roha mangidak kanam. Kurian na hinaholongan ni Tuhata Jesus Kristus di bagasat 30 taon adong ma tolu hal na naing idaota. Naparjolo ima halongangat do nangulutaw. Halongangat do nangulutaw. Dakubote nang amang wah dihilala hamu do pe halongang ngulu muno manang da biasa-biasa do. Buri pita hilala halongangan ngulutaw na kainang kamang naposo. Walaupun di gereja kita tidak ada membuat kesaksian dalam ibadah, tetapi sebenarnya ketika kita mau ditanya satu persatu, saya yakin semuanya kita punya kesaksian tentang kehidupan kita, tentang perbuatan-perbuatan besar Allah dalam kehidupan kita. Saya yakin. Jala akahalongangan ini perbuatan-perbuatan besar Allah dalam hidup kita. Ragam dui. Ang dui madokon. Ay dakku sangka be mangulo sahat tunuaing. Ay anggotiki ngasongono ni be narung dui. Ay dakku sangka bui sahat iba tu Jakartaon. Ay anggotiki mahan iba na julu ihuta. Inna ibana. Ay tikimarmahan ni mani balian, ibering mana liwat kapal terbak songoni. Ido ibana ma tu bagasan diri na Tuhan. Mulu buyaw naik kapal terbang sa helion, ito mati petahuawin ni mana. Nga sorang ko hakwisin ni mana. Hape dung bagudang imana, ba iterima imana di perusahaan minyak. Tu dia magpesawa ibana. Jedo ibana, wala magpadita, mardusa dua wisihin ni mana. Salah do tangyakihin ni mana. Yang salah tang yang mingagira ho mati ni kutehe. Kalau sehari ho naik pesawat ay pido pangidoan mutiki. Alay hidup na boy dijangkau pola pikirna, cara pandangna,
situasi kehidupan na di hati hai ay buhamay huta-huta bermahan-mahan sa awal la pesotiko sa te. Alanido mo rin ang kaibanat tong lewa kapal terbangi ay buhano perjadi na uboy nako tu sinai isi hebe nga udang awat tong laut ruhanay. Alani sita-sita na luar biasa di na so mungkin doy di ibana di hati hai. Habe asinirohan itu hani marhusor tu ibana denggang nguluna tu dia dalam di mana berpesawat. Jadi salah dua merdosa dua wina. Bahwa ba ni kutehe. Ba laburjuma ho tu tuhani. Ay dang iliot tuhani itu ho na pinangidomi ni kutehe. Lobisian na pinangidomi iliot tuhani itu. Alanido, saya yakin semua kita. Kalau ditanya satu persatu pasti punya kesaksian-kesaksian tentang perbuatan-perbuatan Tuhan dalam kehidupan kita. Datuk sudah hamu siang ngulunok sonang ne sononate. Itu sahab mangulu hamu di Besdeon, di Serpongon kan? Saya yakin gudang gora siak kita ado pe kan? Na memang nanguluna batong ko songon ibaw nate. Siak huta-huta. Nang binaw to buhay sahat tita usod. Ay bodo hiya di pikiri hamu isa da tiki. Buhay hamu sahat to Jakarta o jala buhay dinggang ngulungoy Jakarta o. Kaya pikiri. Aw sa diri peda ko pikiri. Buhay agabi padita sahat to Jakarta o na awati. Ay molo udok noeng. Ay dua tulaku padita ni hakabibi. Jala inganan day huta-huta do terus. Pensiun siya si Martin. Mahiya di boto hamu si Martin. Baima, siya di may mana pensiun. Ibu kota kecamatan pedak sahat, tapi iba sahat tu ibu kota iba. Ibu kota ni Kalimantan pengahya iba di IKN nati. Siya ibu IKN do sahat muse tu ibu kota Nalamau. Nalamau dapat heo gua reo. Ay ngawang IKN di Neber. Artinya ada banyak. Dak kepikiran di luar jangkauan. Lasongonido nang akan atoropi ro nasida say di payhutihon nasida Tuhan Yesus manang natudia pelao molo taparohahon di ayat 2 do di 5 di dok alay torop mahalak mangihuton ibana ala di ida nasida tadda akan abinahenna tunahacita torop halak mangyut to ni bana. Ayat 5, di dok muse, dugi manatap ma Jesus, di da matorop halak ro madapot to ni bana. Jadi inisiatif rosian akan atoropi, Tuhan Yesus ibering ro na sida torop mangyut to ni bana. Apa tanda di si? So dia ma akan atoropi, ro payhutihu Tuhan Yesus dengan berbagai motivasi, tetapi Yesus menghargai kehadiran mereka. Yesus menghargai si Holniroha, segala kerinduan-kerinduan orang-orang yang datang kepadanya. Alan ni napaduahon na yung berngota, di baga sa tupuk taon nima. Debatado, manarihon narikot di ngulutta si ganupari. Debatado, manarihon narikot di ngulutta si ganupari. Badok kainang kamang, ba debatado manarihon narikot di ngulungun. Manang ala na malodo hamutiki pa pungu-punguhon. Ala malo hamutiki manipad deba. Dan itu sudah hamu naroi. Apakah? Dihilanang rohambo debatado manarihon ngolum. Aonggo. Malore mana manipan. Malore mana papungu-punguhon. Alay subuh ini mati mana? Ay subuh yan lang imana be. Kan? Tiki poso, tiki buyan lang on na. Somar na uloy ba na? Mangalang. Say holag gula mo ini pauti-hoti kan? Mulupuk ko na julu. Mulai tuhori mana, ikanasin, ikakalotok. Kakalotok.
Kamu tahu mo dito, kalotok. Umarga do gubuk siya ni. Kalotok. Ito gudang ko ba nun uram-uram ma. Jala holan uram-uram ma do buyan langon. Ari Senen, holan uram-uram ma do. Ari Selasa mo se, ipalas mo se, ibayan uram-uram bagudang holan do buyan langon. Ari Rabu mo se, idol langon. Ari Kamis pe, buyan langon. Ikakalotohi. Happy song biday di kalotohi be. Ay nga hebis tu uram-uram ma sudi. At sugari daksongonira akan natutuat na najulo ay budo hita maksikola. Budo hita bohat. Tuak kapasikolan na. Pungkid doon ta. Dak taboto babikiri buha ibanak ka naturastay. Taboto. Bagaimana orang tua kita berkorban untuk kita? Ay mololaw tu pesta. Sa itahata do na mabuan akapalastihi, alay sabutullah, alanido benok pitamit na julu. Ay holalay mana tu pesta, masuk, bain. Satu tandok ngay kanido. Sunayal lang imanay, ay dope, masuk sudi kan. Ipado mo do, jagalay, idahanay do, huwa-huwa na ito baga sa tandok ngay. Ate, ako tikidak na haw, iman na tumabuhilala. Ang unay nga nanakota, ilok kamu songoni, apaan ini hinon na do, dangyal lang eh. Ay mo loro inong iba sa pesta, datung na imana ni tomo-tomo, tadok nga odo tinomo-tomo te. Mga lang na tayo bumiban nun. Ang gusto malo imana. Happy so yan lang imana, pesta inakinati. Hola sahat tu jabu. Beto, anak ko na odo, sudi marsigulo mga lakon na tayo eh. Imana holanday jure di buduti mana amak tayo. Toy kata bulan lah kalau ngai mana behina. Alanido sangat menyentuh do. Ede tang yang ide nang yete. Ido. Sabutullah. Alani tang yang yakana to kasta ido. Bolo Jakobi hamuna yang kamak kenang. Alani tang yang ide tu mune. De tu teido be. Bo alani tang yak tadi. Atakku botang dalani tang yak tai. Alayong makatong di siete. Itagyak kita. Dia tidak memperdulikan dirinya. Alai ibadalan di Tuhani manarihon, narikod di ngolutta. Kalau dia tidak seperti itu, bagaimana mungkin? Ay, muli itu bahasa sa taon do panen. Muli hutanami itibur 2 hali sa taon panen. Ay, muli ni etok kasih lipanen ni ay baru perjadi. Dak kapikiran ni. Boy masikola kanakon na. Boy manggarada dupe. Dak kapikiran ni. Ay suwaro nga lang ni tandatangan ni siya. Wama tuhaw may do. Tandatangan ni sakul do be. Yung tandatangan ni. Benar-benar karena anugerah Allah. Panarihoron ni debata. Langsung ni do di bagas 30 tahun. Yesus menunjukkan kepeduliannya. Ketika orang banyak itu datang mengikuti dia. Saya dipahut-ihut. Nak pesabutullah Tuhan Yesus naik menyeberang tu beri batawan, lau istirahat do, lau mangulod do. Alay rawak kana to robi. Ay tu dia lau Tuhan, ingat tu dia. Ay kalau tu beri ba marparawin na. Dungi say dihuton na sida siya dalan nasing, mardalapak na sida. Dungro na sida bering Yesus amangu ngabotari mo siya sungod dia donin na. Ang kutajaha di buku evangelium nasingi. Medo akasisian nai, suruh mana sida mulak Tuhan. Merhua do roto sonon, hita na law istirahat na matsok ngaloja hita. Basta halos siya na maggugay hita on. So sanga istirahat iba, garibakas so sanga iba. Molo di nasing terjemana silina, usir mana sida ina do. Palau na sida. Bukan hanya tolak aja, tapi palau may. Gabi, subuhi sanga iba ina. Ima. Hajol mau di songoni do kan? Kita kan butuh istirahat. Totu Tuhan Yesus butuh istirahat. Totu kasisian no pasti proteksi tu Tuhan Yesus. Bohado asa sonang nasida. Alani Tuhan Yesus dibering doakan atoropi. Asi rohana didorong oleh rasa belas kasihan. Diujuni ibana do sisian na ibuhado do tanggapan niya kasisiakon na rohana. Didok ibana di 5.
Dungi manata ma Jesus di da matoro palak madapot to ni bana. Jadi di dok mamado si Filipus siya dia matuhorot taroti asamangan akon. Alay di dok pesongoni nalaw mangujuni ibana do ay di boto hiado si bahenon na mangujuni do. Dungi ito kadong ma si Filipus ido ibana ay donggo ubering ay bolo si Andreas si Filipus madok daksay anggo 200 hupang bayanon jala 200 hupang ope siya dia so sanga bentu ko panitia law papungono dano kan ay to mangan siya dia ano do jujut nak dita ay song di program tay song di anggaran ni ay siya dia bayanon tusihin tak kubotang go isir pengorang gue baru enggak ada itu di program kita, enggak bisa itu. Sehari-hari bentuk panitia itu sih. Ay ngaro zolma. Dana talangan, ada ngaro murah. Dana talangan manang tarok majolo. Ba naso da terduga, biaya tak terduga. Alay Roma si Andreas di son, ido ibana. Ayo goda dana kinna. Bahiba natin. Artinya apa? Murid-murid juga tidak mau ambil pusing, tidak mau ambil peduli dengan apa yang terjadi di sekitar mereka. Mereka hanya sebatas melakukan tugas. Kalau ada yang datang ya kita melayani, kita dampingi Tuhan Yesus ini. Biar aja Yesus yang menjawab semuanya, kita hanya sebagai penopang saja. Tetapi mereka tidak mau melakukan tugas dalam rangka mendukung, bahkan mereka menganggap menjadi beban. Angko haronami Tuhan kayu besar pongon baru tutu akai ina handar teh ado ina naomi te baru tutu ai gudak kami naronina. Ape Naomi otik go hamun aki kubereng. Basotung go gabe kola dungbulak kami. Esi diru ben Allah kun nyalai sotung namu set no. Songoni go dak kalahi. 50 hami naro. Para tutu. Lapatan na. Gari 200 supang. Sahupang adalah upah 1 hari. 200 upang berarti upah 200 hari. Sekitar 8 bulan kerja. Tapi bagaimana? Omada, memang jujur nai etong-etong at tabayang buluon. Ale cugari bet Tuhani etong-etong at tuhita wadok kay nakama. Sahat duhita tuson boleh etong-etong at bet Tuhani. Tuhan tidak pernah bikin hitung-hitungan dengan kita. Manang nasongod dia pengoluta, manang nasongod dia pengalahota, Tuhan tidak pernah hitung-hitungan. Bahkan ida ibana dang lomorohak kumida hamatian diperjahati. Alay mulat manian, muba manian. Dakya itong-itong, ay seholan na horo pak terus, maponoton. Ganup tiki hita martangyang. Wado, ado sini tagyang mutih yakena. Mangido si Pangidon, dungi, mangido hase sandidu sa ido tahe? Ido tahe? Ganup tokin, mangido hase sandidu sa dungi mardusa muse. Kan ido? Hampuni ma Tuhan, sesa madusa ki Tuhan na. Tokin na mardusa muse. Sarupa din natoras tu anakon, baru aja kau diingatin. Kau bilang bertobat laku, gak kulangi lagi. Sekarang udah kau lakukan lagi. Pusing mama ini. At juga rin song kita Tuhani. Bedang nung gabi. Tangong behitaw nang gusada na mangulub yun. Kasi hulak ko pa gususod na gina Tuhani. Alay ma. Parlabas si Roha do Tuhani mangidahita. Di peidahita. Di peidahita. Terus do. Pero mahamu tuaw. Toy ma. Asal mamu ba. Roha mo na. Tang lomorhak kumidah mati amu ibaga sa kajahatom mi. Alay lomorhak ku mangulu do, asiak ku dohoin. Ido ban na molo
Hola dungidok, tato poti madusat na nagudangin na. Bano reaksi ta? Asing go siyan nasing ate. Ang hola patik bejaha, ulur to. Binigi, ulur si pata nang ibigi. Ulur si pata maparohana, ulur si pata hapinay paberberkan. Alay mo lirok, tato poti madusat na nagudangin nito. Asadoho tau Tuhan. Asadoho tau majalo hasan di dosai. Berdosa doa. Berbeda daripada rangkaian ibadah yang lain yang walaupun sebenarnya itu satu rangkaian ibadah yang tidak terpisah. Tuhan peduli. Ijakot Tuhani. Disarihot Tuhani. Jala didok Tuhani tunasida. Nagperealistis alus logika na pinakkedya kasisiyan nai. Alay Tuhan Yesus madokon. Tahu. Leon tarumangan na sida. Suruh na sida hudul. Marbaris na sida, taratur na sida, 50-100. Suruh hudul. Jalan na patuluhan ng berngota. Siya dia do. Tuhan selalu memakai tanda wadah. Dari apa yang kita kenal, dari apa yang kita tahu, dari kehidupan kita sehari-hari. Siyan na met mabaw paso-paso tu dah humalia. Siyan na met. Siyan na met. Ay mo taberen di bagasat tupukon, dungiro siyan dareas padokon, adonggo, di saan, adonggo, di tiop-tiop sarada danak, roti 5 roti doho 2 dekke, adongdo di son sarada danak no peop 5 roti doho 2 dekke, alay sa dia may tunatoropi, molo tajaha di buku na asing, dakceda danahi, ay persiapat tahola 5 roti doho 2 dekke do. 5.000 halak mangan. Ay wano terjadi nih? Mulai dok musesi 5.000 halaki, Holland, bawa do. Pasiro hamagidak kaparupuan nati. Dana, gak masuk hitungan. Hape na marminggon na yung gumudak gwa kaparupuan nati. Gumudak nga kaparupuan. Ala budaya na sida di. Budaya tahiyap pesonido, nang mulai bertobat do italak batak. Nga buhay na nga kayo na madokatakan iluluan. Ngutik kinang budaya pudi hamong inda do. Merdala pinang buhay kadengak yakan. Ay huingot. Mulai tuba na jolo upukku. Iko ni jolo do pung dolion. Ipudina do pung buri. Tapi ngay tuhu iba na buti si pangano buti na yung buwanon na tuhula-hula na. Anggo pung doli, mangebal lewa na buti. Ati. Nang nuaing go. Ngamuba akajaman ni. Daksal emansipasi bete. Daksal gender be mulai hatay gender na ngon. Ngagabi dohono akan akuno na mehin na. Dakuboto lan yaw soni. Bahado. Ipasikolah kamu duduk buruk emang naholan anak muda itu. Itu. Ala huingot dope tiki marhuriau mula-mula marhuriau tahun 92. Aha may dok. Bapak na do omak na tuburuna. Toy may to, masayo la ni semaho. Ibo to mom masik kola. Ano mulumuli ho, hutuho pe mas mo bache belge. Asa sumak ko bereng na naksima tu emi hinda do. Cepak ko do be tau 92. Tak pola si kola ho ibo to mom masik kola ina. Alay mulumuli ho non hutuho pe belge sibong mu. Sa sumak ko bereng ni sima tu amina. Hidup hati-hai, ate. Alay huta-hutai, ate. Mga luli parumay pe, baro, tiki. Ay molo, nek parumain na ito rin ko. Hindi mo pang nek parumain na do. Molo ibering belga bitis na, imay mana ito. Ang ibering go, geleng bitis na, ay hudiya mapaino ni, wapen ni man yung sakulon na do. Beto ka mapaino ni na do. Alain ko to belgay mana, belgay bitis na, may mana. Ako sakuli boy mabuanon niyonin na. Kan nga mubanoy kan. Taberik siya na met. Anak kecil dipakai oleh Tuhan menjadi alat berkat di tangan Tuhan.
Jalalason nang do kritik sosialon nang dihita alak Batak. Dak saya holas siya kula-hula haruan ni pasu-pasu. Unang mahebat tu hita. Ayaw saya do hudok ko ni. Ay mo palit to hula-hula hita ipesta dat ina mahebat na. Ito tangan na piturin na dubuti. Ito rin na dubuti. Ito rityo imana mihi. Anggo pasu-pasu ni hami hula-hula sa beribalagin na. Sa dihari po namin. Gabi ho mga leoni. Hapi ang ko kaplingam mo sa pulo. Nang kusado sila ko tuberimi. Solo ho mga leo kaplingam mi. Hapi ya langit sa beriba leonom mo tuberimi. Hibat na iho. Wala kata. Janganlah. Pahibat-hibat to diyo hula-hula te. Dana peboido. Buru pe yanak ko peboido hawan ni. Paso-paso. Siapapun bisa. Molo di tatanan ke masyarakat ta, songo kalak Batak ti kosmay, buhay may, alayo nak mahibat tutong, malubihu hita. Apalagi mo sa ilo, di ba tanan ni be, ibat na iba. Waro to kinay mabuk mo sa ito langi. Ba mabuk mo tuhanin na mo sa kan? Ati. Waro tutu. Ala nido, ya okay lah. Yang wajar lah. Tapi sang malubihu, so itong gabi, alo niya kanakotay, tanak so ni binek pola pikir niya kanakotay. Budaya tayo na itong magdalan, tetapi dengan nilai-nilai yang sudah kita digarabi oleh firman Tuhan. Taida, wari ba bagil limda na hiyate? Asa ulo mga leon, jajan na ikan? Ipil luar biasa dui. Ile mo majajan ni dana ay nanin na ay pe siya darya sipe baholan baharo holak kwi di dana hi bering-beringon na hawa nga tok say bad di horay jura mamer kwi dana hi te alay pe luar biasa dui gabiolo na dana hi mga leon dengan rela para meron mangelemi tetapi anak-anak dipakai oleh Tuhan. Orang kecil dipakai oleh Tuhan. Orang yang tidak mempunyai kemampuan apa-apa bisa dipakai oleh Tuhan. Yang penting kita mau menjadi alat berkat Tuhan. Baru kamang kenang. Ulu dohamu. Gabi pasu-pasu di debata di nguluon. Baru. Sonda sulo mga lusi. Manang naholan na mamung sa dohamu. Ayo tigo perbedaan di pasu-pasu kan. Do pusa-pusa kan. Holan ibalik gue kan. Pasu-pasu, bamamusa, pusa-pusa. Anak kecil, orang yang menurut kita tidak memiliki apa-apa, tetapi ketika Tuhan memakai kita dengan potensi yang kecil, dengan talenta yang kecil, dengan kemauan kita yang mau menjadi alat berkat Tuhan, maka itulah yang dipakai oleh Tuhan. Yung belga, ay di huriyaw lulu songoni anggoy serpongon yakin dorang ok songoni ay sa ulu dito kasi tabereng-bereng go bayam mok habi na sondo pilihan din nati ayo songon na lihido bakkilisod dunyan iba non na so pilihan na si panggarod di hinda mo si alay luar biasa do ako do nakin huhusip po do to kainahan na nakaba namin na namin pakalado kayo serpong ang walahon holas sa heli pa pumupilian. Jala halahon nomor sada BPS kaniko. Kita sa belga ke berber nomor welu do hitaniko. Ba indalay. Luar biasa. At jika bahita songonin na, bahita ma. Asal matong mu bahita niko kan? Ay torido, enggo, madu, at jika bahita songonin boido. Ay haro hubayan, surpe kecil-kecilan di huria. Saya tulu hali benotak. Sa hali mak. Alay tauji majo. Baru binamat tok tutu surpe kecil-kecilan. Na biasa mga 2,000 mana. Badang nagabi hali tulu ho di mana. Tok si 2,000 iba di mana ka? Bahudo, banga bangkut tita. O 4,000 ni kutahe. Ay molo gabi sa hali iba di mana 5,000 hola 1,000 do pehita bangkut. Alay mo lukto riba, ni mana 10,000, nga maruto kita 4,000 ni kutehe. Alay mo lalas tonggo, si 2,000 iba ni mana. Tahu dia mabama benot tayo, magar listrik pinang bulu bili. Jala memang nakuboto sa tabi.
ay nang binuan ng Holy Land. To saan? Molo diyo kasay pangido do papungupili kita si asabet tu halahi. Molo dok dang boy rupiah sodanik ko. Ay to halak kita do basa bang dang boy to rin na do. Dollar ko ba no teso niyo? Da. Ay naroha molo sa dollar pe ba ni manang alumayat tahin naroha. Habi say pa huti hu arga 2000 di ba nanak to Holy Land ate. Roma atong ni saran, Pak, tolong dong tukarin berapa ini na iber ang ka 2000 kan? Ang hiba raw din narohana. Tapi so binotong da sa diya. Uriyan na hinaholongan itu hatta dari yang kecil. Kemauan kita mau menjadi berbagi. Mau menjadi berkat. Itu yang diberkati oleh Tuhan. Sehingga semuanya bisa cukup 5.000 orang makan hanya laki-laki. Molo biasana molo kaina hitan magpesta igapit to do siya pudan na kan. Do mo siya matay kan. Berarti nomoti nga halay 10.000 hala. Halay boy makan mariti 5 roti do 2 dekke. Buhano terjadi ni? Dang logikay, da kapikiran ni, dang boy taretong kalkulator be. Ngaheng be kalkulator yan no. Turulo na masigay iti. Alay adong do halak mabet tapsiran ni na mengandalkan logikanya akamang kainang inemana. Jala o gudang gabi nakadongan nun. Gabi jamitano. Geri danak ulo mga leo 5 roti do 2 dekke. Geri hamu de sonob ma. Unak saya hulit-tulit tamu. Buka hamu bedo pek munai. Tapal leo main na. Hape ipabuan na sida doang kabaladzona. Ibuka be mahajut-tajut na. Dugi sa halimangan manasida. Idoban na boy 12 pang. Sisain na. Udok, itu bukan mujizat lagi. Itu logika berpikir. Tetapi ini tidak ada yang mustahil bagi Allah. Siapapun kalau Tuhan mau pakai. Orang kecil, siya namemeti do gabi, belga. Namemet dimulanay, siya di parakatodoy, imaharajaw mo. Siya namemeti do. Dagito siya na belga. Dari kecil, ay hitaw pedato ito bagodak hitaon, jolo pese-pese do hitaon, jolo tubo do hitaon, dangit to bagodak hitaon. Tetapi dengan pertumbuhan yang baik, baik secara fisik maupun secara rohani, maka apapun tidak ada yang mustahil bagi Allah. Tuhan bisa memakai kita, bisa memakai saya, bisa memakai Inang, bisa memakai Amang, bisa memakai Naposobulung dan remaja dalam rangka untuk mewujudkan kerajaan Allah, dalam rangka menunjukkan kemahakuasaan Allah. Yang penting kita mau dipakai oleh Tuhan menjadi alat berkat Tuhan. Jala ido topik di minggu ta. Marhuaso do Jesus manarihon nguluta. Panarihonon di Jesus do ngulutaon. Ngulu nuaing do ngulu na naingro sugut dia kana porsia di ibana. Amin. Matagyang may. Mauliati mali Tuhan di pasarohan namin ito. Di pagkulingi ho hami mariti-hiti hatam. Di paingoto hami pawahodo na manarihon ngulu nami. Di pakehodo hami. Di pakehodo akana porsia di ho. Na met na magudang na lansia. Bahkan natino pami bodo di pakeho. Gabi ula-ulang. Tangam mo, habawar di paso-paso. Alam nila ito hapak ke mahami. Asa sudi hami gabi tangam mo. Laho patupa akan nauli na dinggan, dingulo nami. Di tonga-tonga ni Huriam. Dohot, dingulo nami si Ganupari. Paso-paso mahuriamot. Paso-paso ak karuas mo siya na memet sarod na bagudang. Paso-paso ak kaparhaladumi. Niuluhon niya kanaposob na makubasi Huriam do resotom. Asi maruham, sesay hami siya dosa nami. Asa talup hami gabi kanakom mo. Pahiti Jesus Kristus Tuhan nami. Jalo matangyang nami. Amen.
Tapuji matuhata, marhite-hite edeta, nomor 282 mulai sian ayat sada tapasa mapidata.
niya kuma piliata. Ali di batama namin na di banua gijang, hodo haruruan ni saluhut si lehon-lehon na dinggando na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat kami masyan na nilehon mi ito kami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabiwap na hutus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asaw para siya kami pilihanon. Patimbulho karajaw mo dito nga tonga ni Huriam dohod di Portibio. Buhay marohan namin marhiti-hiti tordip. Asalam dadahami godang ni si lehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyama namin na di banua gijang, sa ipinarbadia magwar mo, sa iro maharajaon mo, sa isaut malomo ni roham di bono tongaw songon na di banua gijang. Lehon na tuhami sa darion hanguluan siya pari. Se sa madusa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugiho tu pangujunan. Palua mahami siyan pangago. Ay ho do di baga sa dami, jalo hamo mapaso-paso siya tuhat. Di paso-paso jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodak ko Tuhan de batama bohina tuho jala asim marohana marni daho. Say di dopak ko Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Amen.
Amen.